Аумағыз хөрмәтле телевизор караусылар. Ишембай телевидениенең сәлам каналы тулкындарында әйерле бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хана Мақсутова. Котлаулар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм якшәмбе көнөндә иртәнге 9 сәғәт 50 минутта эфирға сыға. Ҡыҫҡамы ул йәки ыҙын микән ике ҡыңғырауҙың араһы. Беренсеһе булһа тик шатлыҡлы, моңһоу көйлө уның һуңғыһы. Һуңғы ҡыңғырау ул йәшлектең онотолмаҫлык яҡты бер мәле. Киләсәккә тәүге бер аҙым ул. Мәктәп йылдарының бар йәме. Ошо көндәрҙә һәр белем йорто сығарылыш класс уҡыусыларын оло тормош юлына оҙатты. Сығарылыш класс уҡыусылары, һеҙ ҡыңғырау тауышы, мәктәп уҡытыусылар, дәреслектәр менән хушлаштығыҙ. Алдағы көндәрҙә дәүләт имтихандарын тапшырып, ҡулығыҙға өлгөргәнлек аттестаты аласаҡһығыҙ. Ошо яуаплы бурыстар һеҙгә һөнәр һайларға, тормошта үҙ урынығыҙҙы табырға ярҙам итәсәк. Һынауҙарҙы уңышлы тапшырып, киләсәккә ышаныслы аҙымдар менән инегеҙ. Барығыҙға ла ныҡлы һаулыҡ, тәүфиҡ, ныҡышманлык һәм бәхетле киләсәк теләйбеҙ. Йырылы бүләгебеҙ тик һеҙҙең өсөн. Шулай таралалар, сау бул инде туғаны ябыз. Офоҡларға ҡарап шарышын, иңнәрҙә без ҡанатты ябыз. Әйтерсең аппаратларҙа үтте ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Күңелләрҙә ғүмерлеккә ҡалыр шушы сыңлы моңло шыңлауы. Ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Зур юлларға бізді шығардың, сені күңелләргә биргән омтылыш. Соңғы ҡыңғы булсын беренчесе, син маршала бізді зур тормош. Әйтерсең аппаратларҙа үтте ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Онотолмас ҡая юл тотсаң да, сағындырыр танышыңлауы. Ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Килегез әле, командайбыз. 1, 2, 3, 4. Киттек бергәле. Ҡышларҙа бит шулай таралалар, сау бул инде туғаны ябыз. Офоҡларға ҡарап шарышын, иңнәрҙә без ҡанатты ябыз. Әйтерсең аппаратларҙа үтте ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Күңелләрҙә ғүмерлеккә ҡалыр шушы сыңлы моңло шыңлауы. Ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы, ҡыңғыраулы мәктәп йыллары. Ҡыңғыраулы мәктәп йыллары.
Көтүләр редакцияна килгән хат юлларын укырга чыгабыз. Безнең һөекле әсәйбез Шәмсетдинова Гөләрә Мохтар кызы Стәрлетамак калаһының 24нче һанлы мәктәбендә 40 елга якын башлангыч класстар укытучысы булып эшләй. Әсәйбезнең биргән белемен, уның кызыклы дәресләрен һәр укучы һаман күңел төбендә һаклай. Акыллы киңәшләре үзләре ата-әсә булгач та тормышта ярдәм итә. Укучылар алдында ул өр-яңа белем дөньяһын аса. Уларда үдәллек, үсешкә ынтылыш тәрбияләй, өлге күрһәтә. Намыслы хезмәте, акыл, сабырлык һәм балаларга ихлас ию өчен зур рәхмәтле без уга. Кадерле без, һине ысың күңелдән һуңгы кыңгырау көне менән кайнар котлайбыз. Һин безгә 2 балаңа ла матур тәрбия бирдең, кеше иттең, зур тормыш юлына аяк бастырдың. Безгә күрһәткән игелекләреңне 1000 мәртәбә әйләнеп кайттың. Без һине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Үзебез ата-әсә булгач кына һинең ниндәй авыр эштә эшләвеңне аңланык. Безне тәрбияләргә лә, без йоклагас, төне буе укучыларыңның дәфтәрләрен тикшергә лә өлгердең һин. Асык дәресләр алдыннан күпме йокысыз төндәр үткәрүеңне лә без бик яхшы беләбез. Әле лә һин яраткан эшеңдә дәвам итәһең. Иртән-иртүк һине 4 күз менән көтеп торган кискәйләрнең янына чыгаһың. Һине укучыларың итәгатьле, изге күңелле булганың, ата-әсәләр белемле, олы йөрәкле, балаларын арымай талмай белем тауына идегәнең өчен хөрмәт итәләр. Бүген һуңгы кыңгырау көне. Кадерле әсәйбез, бұл байрам һинең өчен һуңгыһы булмаһын. Әлегеләй матур, яшь, дәртле булып, безне уңышларың менән һөендереп, яраткан коллективыңда, тыуган йортка әйләнгән мәктәбендә бик күп елдар эшләргә ятһын. Без һиңә һәр сак ярдәм итеп торырбыз. Зур ихтирам менән балаларың Байрас, Альбина, яньянсәрләрең Таһир, Рита, Роман. Хөрмәтле Гөләрә Мохтар кызы, балаларыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Авыр, әмма яуаплы эшегездә күркәм сабырлык, зур уңышлар, һаулык, сәламәтлек, акыллы укучылар, һезне аңлап торган ата-әсәләр, бәрәкәтле гомер теләп калабыз. Һәр вакыт шундай алса кирле, ягымлы, мөләйим булып калыгыз. Байрам менән һезне. Жылы тош йоклавым, күкрәгенә кысып мине, әни йоклата. Ачып карыйм күзләремне, яшьтәгәр йөзләреннән, ниләр йоклата. Балачам кичтән иде, ләкин күптән иртән инде. Йокылардан әри түгел, сәгать уята. Җитдиләнә баралын,
санууларым сені генә түгел хәзер мине елата. Йөрәгемне Әни түгел сәт уята. Жылы тауыш салып алам. Сені генә түгел әни мине елата. Сені генә түгел әни мине елата. Сені генә түгел әни мине елата. Қалабыздың 3-нче мәктәбе директоры Салават Солтанмуратов та һуңгы кыңгырау көне менән укучыларын, ата-әсәләрен котларга чыга. Кадерле сыгарылыш класс укучылары, педагогтар һәм ата-әсәләр, һуңгы мәктәп кыңгырауының сыңы бала сак тамлануын һәм үҙаллы олы юл башлануын белдерүсе тулҡынландырғыс мәл ул, тип яза. Яңы гына кеүек һеҙ ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына мәктәп ишеген астығыҙ. Бөтәһе лә алда ине. Беренсе уҡытыусы, беренсе ҡыңғырау, үҙаллы уҡыған беренсе һүҙ. Тәүге шатлыҡтар һәм борсолоуҙар. Бөгөн һеҙ етди ҡарарҙар алдында тораһығыҙ. Алда ауыр имтихандар усыры. Уны лайыҡлы үтергә кәрәк. Унан һуң инде оло тормошҡа беренсе аҙым һөнәр һайлау. Һеҙҙең һәр ҡайһығыҙ уҡыу юлдарында тупланған белемдәрен һәм һәләттәрен тормошҡа ашыуын, ниәтләгән маҡсатҡа ирештерәсәк юлды табыуығыҙҙы теләйем. Һеҙгә ҙур өмөттәр баҡлана. Районыбыҙҙың, республикабыҙҙың, бөтә Рәсәйҙең киләсәге нәҡ һеҙгә бәйле бит. Һеҙҙең өсөн борсолған, терәк булған, еңеүҙәрегеҙгә һәм уңыштарығыҙға ҡыуанған ата-әсәләргә һәм уҡытыусыларға айырым рәхмәт һүҙҙәрен еткерәм. Күп яҡлы хеҙмәтегеҙ, түҙемле һәм хәстәрлекле булыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Артабанда бергә эшләргә яҙһын. Һеҙҙең һәр берегеҙгә ҡаҡшама һаулыҡ, сәләмәтлек, уңыштар, ғаилә бәхете теләйем. Аҡ юл һеҙгә. Ҡалабыҙҙың 3-нче мәктәбе уҡытыусылары, уҡыусылар, ата-әсәләр, һуңғы ҡыңғырау көнө менән һеҙҙең барығыҙҙы ла Бәхет нимә икән һуң? Нидән килә икән? Бәхетле тормыш иленә ҡайһы йыл илтә икән? Асыҡ йән менән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙә рәхәт бит ул. Ризығың булһа, һаулығың булһа, был донъя үҙе бәхет бит ул. Йән тыныслығы бәхет, күҙҙәрҙә сағыла, күңелебеҙҙә яралар, моң булып ағыла. Асыҡ йән менән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙә
Котлау хатын укырга чыгабыз. Уны Ишембай калаһында яшәүче Усманова Сәйдә язып ебәргән. Мин калабызның 2нче мәктәп-интернатын 1984 елда тәмамланым. Безнең класста Авыргазы, Гафури, Мәләвез, Кырмыскалы, Ишембай районнарыннан укучылар укыны. Ул вакытта безнең өлкән тәрбиясебез булып, Атнабаева Гөлнур Шамил кызы эшләне. Мәктәптең директоры Айтбаева Миннегөл Шаһи кызы булды. Хәзер инде без укыган мәктәп-интернат Әхмәт Зәки Вәлиди исемен йөртә. Елдар үткән һайын бергә укыган һабакташтар нык хагындыра. Үзебез күптән атай-әсәй, ул атай-өләсәй булып үтһәк тә, мәктәп елдары бәхетле баласак һәр вакыт итте. Эй, был гомер дигәнең, касан гына кулга гөлләмәләр тотып, мәктәп менән кушашырга, һуңгы кыңгырау байрамына йыелгайнык без. Шул вакыттан һуң инде 40 ел гомер үтеп тә киткән. Әйдәгез, осрашып, күрешеп алайык. Бер осрашау үзе бер гомер дип юкка гына әйтмәгәндәр бит. Кадерле һабакташтарым, 1994 елда мәктәпне тәмамлаган 10 А классын һуңгы кыңгырау көне менән кайнар котлайым. Һәрбергезгә исәнлек, иминлек теләйем. Республиканың кайгы гына төбәкләрендә яшәһәгез дә, мин һезнең берегезне лә онытманым. Нинди генә һөнәр хәйләп эшләһәк тә, барыбыз да безне укыткан укытучылар йөзенә кызыллык килтермәй яшәйбез. Шулай бит. Шулай матур күңелле, кешелекле булып калайык. Бүген һуңгы кыңгырау көне, байрам менән һабакташтарым. Һезне яратып, һагынып, Ишембай калаһында гомер итүче Сәйдә Усманова. Үтеп барса да яшьлек еллары, хәтердә һаман мәктәп юллары, дөрли күңелдә әле бүгендә үсмер вакытның якты уйлары. Ул еллар инде кабатланмаслар, кайда сез хәзер, эй сабакташлар, кайдасың кайда, шаугыр килешер, уйнап көлешер, укыган чаклар. Һәр көн диярлек күрешәйдек, һәрбер шатлыкны бүлешәйдек. Мәңгегә шулай дуслыкта тулы торсын яктырып диешәйдек. Ул еллар инде кабатланмаслар, кайда сез хәзер, эй сабакташлар, кайдасың кайда, шаугыр килешер, уйнап көлешер, укыган чаклар. Айырсалар да гомер юллары, ярык калса да мәктәп еллары, очрашуларга әйди күңеленең суынмый икән яшьлек уйлары. Ул еллар инде кабатланмаслар, кайда сез хәзер, эй сабакташлар, кайдасың кайда, шаугыр килешер,
uşaqlar Oynaq gülüşür Uğuğan şoqlar Хәзер киләһе котлау хатын укырга чыгабыз. Был хатты Мәскәү өлкәһенән Фирүзә Мырзагәрәева язып ебәргән. Кеше гомере тиз үтә, бала сак, яшьлек, картлык, әмма ысынында кемдән һораһаң да, барыһы ла беренче сиратта мәктәп елларын искә төшерәсәк. Ни өчен? Һәркемдең төрле җаваплары буласак, кемдер күңелле сыйныфташтарын һәм бер буат дәвам итәргә тиешле дуслыкты хәтерләй, кемдер иртәнге һәм артабанғы мәктәп дискотекаларын исенә төшерә, кемдер уңышлы һәм бик үк уңышлы булмаган олимпиадалар, сиректә яхшы баһалар өчен көрәш тураһында хәтерләр. Әмма һәркем укытучыларының кәңәшләрен һәм өгет-нәсихәтләрен истә калдырыр. Уларның кыйммәте вакыт үтү менән үзен һиздерә. Ишембай калаһының 2-нче Башкорт Республика гимназия интернатында һуңгы кыңгырау шылтыргандан һуң 19 ел самаһы вакыт үтеп тә киткән. Бу елларда күпте күрергә һәм еңеп сыгырга туры килде. Әмма тап 2-нче гимназияла укыу гырур күтәрелгән баш менән һынауларда еңеп сыгырга ярдәм итә. Алга бару кыен. Кулларың төшәме? Шунда ук Самат Сабит улы Халиковтың һәм Фәрвәз Әнвәр улы Хәсәновтың математика буенча катмарлы мәсьәләләре, шул исәптән алгебра, геометрия. Сабыр булгандар өчен, хәзер килеп сыкмагандар өчен яңа ынтылыштар яһарга, дәрестә тәкъдим ителгән вариантларны кулланырга һәм карар көтәргә мәҗбүр итмәскә кирәк дигән һүзләрен искә төшерәм. Кешеләр белән аралашау һәр вакыт һәм һәр ердә мөһим. Һәм монда белем бирүдә Светлана Гали кызы Йосыпова, Мәрьям Гайфулла кызы Фәйзуллина, Фәридә Сабур кызы Максутова, Галия Мидхәт кызы Калимуллина, рус һәм башкорт телләре, әдәбияты укытучылары буларак мөһим нигез һала. Улар китапка һәм классик әсәрләргә һөю тәрбияләй. Үз фикерләрен аңлаешлы һәм матур итеп формалаштырырга өйрәтә. Дөнья күп яклы һәм Айрат Хакимян улы Сарьянов, Нурия Әүхәди кызы дәресләрендә бирелгән химия, физика буенча белем, һөнәр һайлауда гына түгел, мин үзем белемем буенча инженер-эколог, дөньяга яшәү сифатына һәм һаулыкка йогынты яһаучы мөһим процессларны аңлап карарга ярдәм итте. Хәзерге вакытта был фәннәрне дөньябызда күз алдына килтерү кыен. Әмма бындай үсеш өчен һәр вакыт физиканың төп законнары һәм Менделеевтың таблицаһы нигез булып тора. Үз һөнәремә юлга сыкканда ла шуннан башланды. Минең өчен Риф Галимхан улы Сагапов, Зөлфия Мустафа кызы Гумәрова ярдәмендә иң яхшы биология һәм география дәресләре, шулай ук мине экология өлкәһендә белгес буларак формалаштыруда мөһим булды. Университетта укуларның дәресләре аркасында бик ябай булды. Чөнки яхшы нигез бар ине. Улар бездә һәр минут тайын уратып алган фәннәргә һөю тәрбияләне. Тарих безгә киләсәгебездә формалаштырырга ярдәм итә дигән һүзләр барыбызга ла таныш. Һәм күрәһең, шундай тезис менән тарих укытучылары Әхәт Мөхәммәд улы Вахапов, Роберт Әхмәт улы Ибатуллин яшәй. Улар минең өчен ямгатыбызның һәм күп кенә дәүләтләрнең тарихын асты. Әлегә тиклем Әхәт Мөхәммәд улының безнең класска Мысыр һәм Кытай турында һөйләвен, борынгы дөнья тормышынан күп мисаллар килтерүен, укучыларның был дәврләрдән ныклырак өйрәнү теләген уятуын хәтерләйем. Күптәребез энциклопедияларда пирамидалар һәм мумиялар фотларын табу өчен
китапханага йөгерде. Инглиз теле бик мөһим тел булып сыкты һәм карьера төҙөүҙә мөһим өҫтөнлөк булып тора әле. Айгөл Юсуп кызы Даутова, Миннера Тимур Булат кызы Бадашка дәрестәрендә бирелгән белем һич шикһеҙ коллективта ыңғай яҡтан айырылып торырға ярҙам итте беҙгә. Тәрбиәселәремә лә ҙур рәхмәтемде белдерәм. Рәшидә Таштимер кызы Зөбәйҙуллина, Мәүлиҙә Мөхәммәт кызы Галина оҙаҡ йылдар беҙгә ата-әсәләрҙе алмаштырҙы. Ауыр ваҡыттарҙа ярҙам ҡулын һуҙҙы. Бындай матур уҡытыусылар һәм тәрбиәселәр коллективын тик Гөлназ Ғафир кызы Әхмәдиева һәм Вәсилә Нәҙер кызы Әмирова етәкләне. Улар уҡыусыларға күп нәмәләр өйрәтте. Иң мөһиме, гимназист итеп тәрбиәләнеләр беҙҙе. Ҡәҙерле уҡытыусыларым һәм тәрбиәселәрем ярҙамында мин һәр ваҡыт үҙ мәктәбемде, яратҡан гимназиямды тәрән һөйөү, ғорурлыҡ менән иҫкә алам. Күп йылдар үткәс мине белем юлынан алып барған һәр кемгә рәхмәт дип әйтергә теләйем. Хөрмәтле уҡытыусыларым, һуңғы ҡыңғырау байрамы менән һеҙҙең барығыҙҙы ла ҡайнар ҡотлайым. Һаулыҡ, ғаилә именлеге, сәләмәтлек теләйем һәм һәр берегеҙ алдында баш эйәм. Ҙур хөрмәт менән Мәскәү өлкәһенән 2005 йылғы сығарылыш класс уҡыусыһы Фирүзә Мырҙагәрәева. Был дөньяға нимә булған, тирә-яғым моңға сумған. Әйләнәбеҙ ҡара ҡаршы, Ә күҙҙәргә һағыш тулған. әйләнәбеҙ барланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдар йөрәктәрҙә мәңге ҡалһын. Әйләнәбеҙ барланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдар йөрәктәрҙә мәңге ҡалһын. Һау бул инде туған мәктәп, күрешкәнгә тиклем дуҫтар. Таралабыҙ төрлө яҡҡа, ҡанат ҡағып осар ҡоштар. Әйләнәбеҙ барланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдар йөрәктәрҙә мәңге ҡалһын. Әйләнәбеҙ барланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдар йөрәктәрҙә мәңге ҡалһын. Тапшырырбыҙ заман ҡуйған һынауҙарҙы. Тормош
Тағы бір құтлау хатын оқырға шығабыз. Оны Ишимбай қаласынан Юлия Идрисова ядып жіберген. Біз 2005 жылғы сығарылыш класс оқушылары Ишимбай қаласының 17 мектебінде білім алдық. Біздің класс жетекшіміз Сакаева Зөһрә Хәнәфи қызы болды. Өзінің оптимизмі менен ул бізді мектеп тұрмышына еліп етті. Өз кісібізге ышанырға үйретті. Алдағы уңыштарды алдан білділені. Оның энергиясы шешімә көк ұрғылды. Ғажайып киселер, көңілі конкурстар ұйыштырды. Бізді экскурсияларға алып беріні. Түрлі біз, түрлі қылықлы енек. Әмі ол бізді достлаштыра алды. Әлігі уақытта қақлы алда болуға қарамастан, өзінің туған Илеш районының, ауылының еміғат тұрмышында қайынап ешәй. Төпілі үзе, ақылы кеңіштері менен дұрыс yol көрәтіп, бик көптерге тұрмышта өз орынын табырға ярдам ете білген класс жетекшімізге қайынар сәлемдер, рәхмет сөздері генә еткерәбіз. Ғәділ, талапсан, сая, туған яғының ысын патриоты, кішіліклі, мақсатынан тылусан болуы, юғары әхлаки, güzel сифаттары менен бізге үлгі болып ешәй Зөһрә Хәнәфи қызы. Үҙебеҙ күптән ата-әсә булһаҡ та, һеҙҙең үлгелә йәшәйбеҙ. Мәктәп йылдарын бик ныҡ һағынабыҙ. Беҙ һеҙҙе бик яратабыҙ, ихтирам итәбеҙ. Ҙур хөрмәт менән 2005 йылғы сығарылыш класс уҡыусылары. Bir uğramda tuğup üstek, yaştaşlar biz yaktaşılar. Bir mektepte bilim aldık, şınduslar bulup klastaşılar. Кемеш күндер алта уже, бар дөньяга яңгырсен. Бу мәктәп белем йортында, кыңгырау гөлшен уласын. Бүген соңғы кыңгырау, моңсуланмагыз дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Birge buluk klastaşlar, bugün soңғы кыңгырау. Моңсуланмагыз дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Birge buluk klastaşlar. Sağınıp koytur eylenip, bil seni her bir bolan. İn kızı küngeli şaklar, vaziz mektepte kalan. Мәктәптәге сөю хисе, гомерлеккә кабына. Кирәк дуслар мәхәббәткә, тугры булып калырга. Бүген соңғы кыңгырау, Моңсуланмагыз дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Birge buluk klastaşlar, Бүген соңғы кыңгырау, Моңсуланмагыз дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Birge buluk Классташылар. Bugün yigit kızların Yıraka yol alalar. Işan mektep hiç sınatmaz, Sinde üskeni balalar. Бүген соңғы кыңгырау,
Моңсуланмагыз, дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Бергә булыйк классташлар, бүген соңгы кыңгырау. Моңсуланмагыз, дуслар, күңелдә калсын шыңлау. Бергә булыйк классташлар. Хөрмәтле ярымың һәйүсе дусларыбыз. Ошының менән йырлы бүләк тапшыру тамам. Сескәгә күмелгән ямлы май айында үзләренең тауган көндәрен, матур гомер байрамнарын билгеләүче телевизор караучы дусларыбызны тагыла бер тапкыр истәлекле вакыйгалар менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Якындарыгыз хайлаган йырлы бүләк һәдән байрам табынын яктырак, айылырак, күркәмрәк итһен. Һәдән хаттар, шылтыратулар көтеп калабыз. Экранда күрһәтелгән телефон һаннарына шылтыратып, якындарыгызны гомер байрамдары менән котларга ашыгыз. Һау, сәламәт булыгыз. Мәктәп, мәктәп, һиндә укып үткәс, бараһы юласы күренә. Һинең башлаган тормыш юлдарын, балкып үтә гомер түренә. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Әсәй һымак, өйрәттең һин мәктәп, был дөньяны нисек танырга. Белмәйнем, һин дә белдем мәктәп, ниндәй хистәр менән янырга. Эй мәктәп